escuches a Brendan. Сигурен си да те ничи не могу разположити. Не. Не опитай мое разположение, опитай ни обиден проблем. Пошто не можеш да ме разположиш, не можеш ништо учиниш за мене. Ако имаш нешто да се реци ми, ако не, Песме кои сам тражио, тражио сам на време сад. Стоно ми није то битно уопште. Sad ja ako treba ovde da se grupiram, da lovim i da pizdim, da bi mi nešto učinio, brate, bezazleno što tražim, onda je to retardirano maksimalno od strane bilo koga ko stoji za tog brata. Ako možda mi pomogneš da izađemo odavde, da ne znam, uradim tajni zadatak, da mi se smanje glasovi za 70%, znači nešto da uradim, bilo šta, znači... da ćeš ujutru doći u vrt mnogo bolje raspoložen. Doći ću ujutru. Ukoliko ne želiš više da razgovaram, možeš da ideš, ali da znaš, bit ću jako tužan jer nisam uspeo da te raspoložim ni malo. Jebi, vidimo se ujutru.